Приветтерин. Бу күн эйиэхэ харчы өттүтүгэр хайдах күн ааһарый диэн эмиэ уһуттуохха сөп. Сейчас сыкпай Төрөөбүт күҥҥүн, ыйгын, сылгын барытын эбэҕин. Бүгүҥҥү күн чыһылатын эмиэ эбэҕин. Холобура, бүгүҥҥү күнү, ыйы уонна сылы. Оччону икки чыһыла таххар дии уонна ол икки чыһыланы холбоон кээһэбит. Ол таххыбыта расшифровка буолар. Бэйэҕэр денежный календарь оҥостуоххун сөп. Когда инвестировать, когда что-то начинать, да, а когда наоборот откладывать, не рисковать. Онон бу информация эйиэхэ туһалаах буоллун, интэриэһинэй буоллаҕына комментарийга санааҕын суруйаар, төһө сөп түбэһэрий, бэҕэһээҥҥи күҥҥүн ырытан көрөр холобура. Иэстэргэ сылдьар буоллаххына, тугу эрэ били иһитэри оҥорбокко сылдьар буоллаххына, макросборга уһуруттар. Наһаа үчүгэй түргэн разбор, ол разбор көмөтүнэн эн били тугу гыныахтааххын, туох хардыыны оҥоруохтааххын уонна ханнык установка эйиэхэ үчүгэй баҕайытык көмөлөһөрүн билиэн. Онон кытаат, суруйтар. Бу нэдиэлэ бүтүөр диэри.